Todas las noches escucho la melodía de un pájaro a través de mi ventana. Me recuerda al último día que estuve fuera, aquel en el que despertamos sin esperar un cambio. Por las noches me pregunto qué estaría haciendo en estos momentos, si los planes, las salidas y los eventos no hubieran sido todos cancelados. ¿Qué sería de mí? ¿Qué sería de nosotros? Cuando cierro los ojos puedo ver todos estos momentos pasar, pero a su vez me doy cuenta de todas las cosas que realmente quisiera cambiar. No éramos conscientes del impacto que generábamos en el mundo, ni del valor de las acciones en nuestras vidas. ¿Realmente estábamos listos para enfrentarlo? Estamos resistiendo algo nunca antes visto. Nos hemos adentrado en nuevas plataformas, tecnologías y crisis. Hemos modificado nuestra rutina para poder llevarla a cabo dentro de casa. Y fuera de todo lo malo, puede que esas frases siempre llenas de pretexto realmente signifiquen un nuevo comienzo. El tiempo vuela y a veces no sabemos valorarlo. Crecer, cambiar y transformar. Eso es lo que dice la melodía de aquel pájaro al que escucho. ¿Seremos capaces de cambiar? ¿No ves que acaso no anhelamos con ser libres? Libres como los pájaros.